championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Dayan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal, try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang, nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa may TC, epektibo. Mighty C, mabaka sa mga butika. Sa umaga pagmulat ng mata, isang tasa ng kape para guminhawa. DTX Coffee Mix ang sagot ko pare, nakapagkape ka na patok pa. Sa bawat ligo, feel mo di pag-sik ka na. Cleanse ang katawan habang nalalasahan mo siya. Pambatising lang di lang basta-basta. Nakapagkape ka na, ang buhay mo guminhawa. Nakapagkape ka na, nakapag-detox ka pa. Sa bawat higop, ramdam mo ang saya. DTX Coffee Mix talagang kakaiba. Pampatanggal ng pagod, pag-express sa umaga. DTX Coffee Mix, mabibili sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Gusto mo ba na istorya nga kaladlawan? Gusto mo ba na problema mo mabuhinan? Karina kag magpamati sang drama komedya na puno sang kalingawan. Makalamo ka habang may pagtulunan. Rumbuhan sa Kalye 5. Galibog na ang ulo mo sa imo mga kautangan? Nagdugang pagid ang imo asawa kay ikaw ginbayaan. Problema mo nagdululungan, nagtabak na ang tanan. Karina ka magpamati sa Rumbuhan sa Kalye 5. Mga istorya nga nagakatabo, kag mga katabo sa susyudad, mga kasaysayan sang tawo nga may mga abilidad. Legal man kag illegal nga likoton nga hindi maayo. Sa Kalye 5, tanan kompleto. Rumbuhan sa Kalye 5. Malipayon nga ginadulot sa inyo sang K5 News FM Ilonggo Drama Production Center, ang kampyon ng istasyon. Gagkaroon! Aton padayuno ng istorya nga puno sang kalingawan, gagkabulastrogan. Makalamho ka, apang may pagtulunan. Rumbuhan sa Kalye 5. Makuha lang kuya bayo ko. Updan ba kaya nga magkuha sa bayo mo kay basibla kunin tuon ka naman sa mga idol mo. Kag maupod ka naman dayon. Man, tangkuloy kagaya nga daan kay dasig kaya intuon niya. Hindi, ano kuya magpinto sa ilaya. Amo gani, hindi kaya magpahinto sa ila. Sakon ka na lang pahinto. Dapat kung nagbuli kayo sa inyo, ya. I-surveillance ta ka. Kay basi bala ko maglukso naman ka sa duha mo ka, idol. Magluksoin mo nga simpatiya sa ila. Ding promise na yan, ding. Cross my heart kaya din niya, oh. Mangiluya lang kuya si mo. Cross my heart, patay suga, patay man ko. Ilubong ta na lang ka eh. Sadyo-sadyo, no? All I do is win, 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 no matter what. Got money on my mind, I can never get enough. And every time I step up in the building, everybody hands go up. And they stay there, and they say yeah, and they say there. Up, down, up, down. 'Cause all I do is win, win, win. And if you going in, put your hands in the air, make 'em stay there. Ludacris going in on the verse, 'cause I never been defeated and I won't stop now. Keep your hands up, get them in the sky for the homies that ain't making it in my
Ilmar Banwa. Yes, Rocket. Kadako gid bala sa akon katingala. Sa ano naman, Kit? Sang selebrasyon bala nagligad si Mana? Sa ano, sang Valentine's? Hindi sang tigkalalag. Baw sutab ka gid bala mamangkot Ilmar no? Iti sa ano manggali? Natural sang Valentine's Day eh. Nga ahaw. May kadate ka sang Valentine's ahaw? Wala eh. Ikaw yaw. Uy man eh. Ti ano gidang katingalahan, Dabi? Hindi bala ang Valentine's Day. Amo nang ginatawag nga adlaw sang mga tagipusoon. Yes, gid eh. Ka-unfair gani. Oh, kagngaan naman nga unfair haw. Kay may adlaw sang tagipusoon, hindi bala? Oo, gani. Amo na gani ang Valentine's Day, gani. Oo, may ara. Pero wala sang adlaw sa mga utok, no? Kag amo na, Ilmar Banwaban na, ang rason kun nga adamo, mango, kag tanga. Ano? Kagngaan naman. Kay ti wala tayo nagaselebra sang adlaw sa mga utok, adlaw lang yan sa mga tagipusoon. Yay. Halika. Kuno? Sabagay, doon may punto ka kito. Natural may punto, kiti. Kag amo nang isa sa mga rason nga mango ka. Kay ti wala ka gaselebra sang adlaw sa mga utok. Ikaw ako, kaselebrar ka? Wala eh. Ti mango ka man eh. Sadya-sadya, no? Oh baby, baby, go roll the carpet out tonight. Hey, hey, we'll make 'em wait. The girls are coming out in style. Hey, hey, honey, there's no limits. Be who you wanna be. Hey, hey, every night's a moment down. I'ma be me. Hey, hey. When you walk in, know the world is in your hands. And know you can own it. Baby, it's your time. Know that it's your time. Don't leave them wanting to know. You're never don't let 'em forget. Go on and leave them wanting to go. You only want Baw, kadugay man niya kay Kapitan Huga ako magwa siya kwartos barangay hall man. Gano da sa man? Gapang make up? Ay, baw. Ginadalian to nga daan ng kwarta para bakal bulong sa tambuhaw yung nga pakaisa. Nag-awat man siya. Ay, baw. Wow, kakapitan Hugakom. Layod kagid sa pinakalayod. Hinali gani matiwas tong pakaisa mo nga si Choy Jaguar. Hindi mo naging siya mabtan nga buhi. Kay ti patay na mo. Hay aba! Talaka magulat sang mga awat nga tawa. Mainit ko ni karon siya. Biyahaan ko ni sa mo. Dito ko na sa gani hulaton sa exit. Agud nga tapos sa ilis. Marikta na lang kami dayon. Bo, awat gini ba si kapitan mo? Sadya-sadya ino. Hay abay. Baw, salamat kap kay natapos kagid man. Oh,
Nga gamutlo ka ng mata mo, burog. Kadugay si mo, Kap. Di ano kung dugay ko? Makasa ka? Te, mano ka, burog? Ha? Ano? Kukuhan, Kap. Wala, Kap. Wala, Kap. Aw, abi ko gani kung makasakasakon kipakdulon ta ka. Wala, Kap. Hindi ko magkasaya, Kap. Dali na. Mapa-hospital na ta kay basi kung hindi ko na mabta ng pakaisa ko nga talabunan man. Kaya na pa ko gahulat si mo, Kap. Ti subong malakad na ta. Dasigan na. Oo, Kap. Kay basib la, wala na to gaginhawa si Choy Jaguar, haw. Hayo mo, purya palayo lang ate. Dilid. Daw, lapit na lang to sa gani, Kap. Bo, ikaw balaga ate ka. Imbes nga mga muyo ka, amo pa nang ihambal mo. Kap, kung oras mo na ya, Kap, oras mo na ginaya. Amo na, Kap, nga hindi tayo mapakta ng swerte ta. Tanan nga swerte, mogid karon. Kap? Basi kung gusto mo ubuson ko ang swerte mo. Sadya, no? Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio! Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Norberto, isa ka atlet. Dako gid na bulig sang D3 Bio. Tungod ginapapagod niya akong maskulo sa adlaw-adlaw kong aktibidades parehos ang pag-ehersisyo. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. DTX 500 ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million auric unit score sa talaksan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Mag DTX 500 ang pinakakampyon ng antioxidant. DTX 500. DTX 500. Pasami ka bala nagaugtas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kabagdanan sa matasi nga pagtingulan, kalaman ang abyan. Mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkamuringon malimtan. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula akong ihi. Pagod gali sa kape nga akong ginainom. Tintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katinaw sa akong pagpangihi. Naga-detoxify gali ang toxin sa lawas ang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mundot Ausas. Madamo na sang kape na tilawan. Apang lain gid ang DTX Coffee Mix magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na ako nubag nga tiil. Pati akong arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ko si Ricky, isa ko ka-guard. Sige kog pulang. Luti kog buntag gabi mo. Nanglan sa akon nga kubra. Alerto gid ko sa 24 oras. Gatikid ko. Vitamin C. Ang Mighty C. Dabis gid pagpabaskog sa lawas. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Layan ko mangi. Kay gali, may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang. Nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa may TC. Epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Masakit ang tiyan? Masami na budlayan sa pag-ariya? Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya. Kabalik-balik sa CR, kinadayariya. Mags 4 Biotics. Gatap na sang bacterial infection nga nagatugas sang diarrhea. Sa Spore Biotics, sasig ang alibyo. Mag-klinika Spore Biotics na. K5. News FM. Chay, hindi ka pa magpauli? Hindi pa. Ikaw, Yahaw? Hindi man eh. Parihas tayo.
Parihas ta. Kung anong tuyo mo de, amo man ang akon. Chay, hindi ka na diya kakita, Chay, sa mga kwartahan diya. Kay mga pigado, mga tao diya subong. Pasimpalad lang, basi makaswerte, Ay? Salig ka pagali sa swerte? Ay, oo Basi maabot sa ako niya, kundi kakwarta ko. Kabay pa Hay, ambot si mo, Chay, basta ako hindi ko maguntat pangita customer, agad makakwarta ko, Basi lagpaton kag makakita ko di makwartahan, kag, Hoy, makakita ako sang palamanhon nga kwartahan. Kung nagpangita ka na guro lalabahan, Chay, labadahan bala. Sigurado pa makakwarta ka. Kapoy na iya. Ara nga, mabika ka lang, manamitan ka pa, kwarta na. Makakwarta ka na, makapanamit ka pa. Nabaw, sadya-sadya, no? Hiding from the rain and snow, trying to forget, but I won't let go. Looking at a crowded street, listening to my own heartbeat. So many people all around the world. Tell me, where do I find someone like you, girl? Take me to your heart, take me to your soul. Rocket, Maano ka, Ilmar Banwa-Banwa? pwede matitiaw? Ara ka naman sa pagkahaslo mo, ha? Ikaw, hindi ka slow? Medyo lang, Mano ka naman? May istorya, Kaganong istoryahan ta? Istorya yung naslo, Buk, Ilmar! Pinakpul ta ka karon among imo! Pagtarong bala! Kagano abi ang iistorya mo? Parte ni bala sa mga senadores nga mga artista nga nagdinalagan karon. Ti ano na nga ton? Ano ang labot ta daya, Ilmar? May mga artista nga nagdinalagan, no? Ati oo. Pag gusto lang na silaya, nga ikaw ang magastuhan, haw? Ano kami mo man? Pamantaya mong imo. Pag gusto lang na silaya. Hindi kaya ang ginalibugan lang bala siyang ulo ko. Kahit kung paano na lang ba'y kung magdalaog senador inang mga artista nga nagdinalagan? Pati mo, obra sila guro pelikula Abaw, do laban gid Bosus. Laban gid Imagine bla. Kung magdaog liwat si Lito Lapid. Bong Revilla, Willie Revillame, kay Philip Salvador. Palisa man daw ni Ruben Padilla, kag ni Jingo Estrada. Tuda. Pwede na sila kaobrat ni Rohay nga pelikula. Intra ka to para upod ka sa ila. Sadya-sadya, no? 아파트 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 kissy face sent to your phone but I'm trying to kiss your lips for real red hearts that's what I'm on yeah come give me something I can feel don't you want me like I want you baby don't you need me like I need you now see tomorrow but tonight go crazy all you gotta do is just meet me at the 아파트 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 Venus? Yes, Mami Kayot? Hindi na ko gusto nga mag-upod-upod ka pa sa nervyoso mo nga nobyo. Ay! Mami! Oo, kay daw traidor to klase lalaki.
Daw lain gidang tuyo niya sa imo? Mami, palangga ko bala ni Jupiter. Palangga ka to? Ang mga tawo nga sincero sa ila paghigugma, tampad na magatubang sa ginikanan sang ila kahagugma. Ti amo man na si Jupiter, Mami. Amo? Nga nagalilihi sa poroyak sang nerbyos? Meaning, may ginakahadlokan siya. May ginatago siya. Mami, wala na siya sang may ginatago, ah. May ara. Wala man. Ang pagkanerbiyoso ya. Mami, sa tuod lang, nakibot lang gito ya si Jupiter, ya. Kibot ka to? Aya, nga bala mo gidang apin mo sa iya? Siguro, nabuka yan na kasi na ay. Bao Venus, hindi ka lang magsala-sala nga magpabuka sa iya, ha? Kay kabata pa sa imo. Basi magbusong ka, kag matanga kagid, kay ti, wala pa man na obra ang nobyo mo? Kapila na gani. Ay! Anong siling mo? Kapila ko na siya ginbalibaran. Nalikawan ko na siya ya. Ati, Mayo? Daw natapinas pa ko ba? Sadya-sadya, no? Pagid ninyo sa pagpamati ang mga kaladlawan nga mga istorya sa drama komedya nga ginatiguluhan Rumbuhan sa Kalye 5. Ginsulat kag sa idalom sang direksyon ni Chester Jan Veronque. Musical score, Michael Tabaki Jr. Recording engineer, Noli Aparecio. Special sound effects, Melvin Flores Plutenya. Malipayon nga ginadulot sa inyo sang K5 News FM Ilonggo Drama Production Center, ang kampyon nga istasyon.